Kamba. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 23 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2021, na nĩsyavika saa 7 saa sya Africa ũmĩlonĩ wa sua, saa sya kũkwetya vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaka ka mavisa kala ũkendete na kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe ka Mũtongoi TV. Ambĩĩa tweet @MũtongoiTVKE, Director Mwema, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, twĩ na ndongoi yĩlũmĩtye kana kingpin ya ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Ũkambanĩ twĩ na ndongoi yĩlũmĩtye kana kingpin ya Ũkamba. Ndũmĩa ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, 23915. Facebook tũatĩĩe nĩ Mũtongoi TV, Instagram nĩ Mũtongoi_TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Nyie nĩtawa Steven Mwema, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa ũvilingi. Atumĩa ma nzama ya Akamba nĩmaasya kana kĩla kĩtumĩte kĩla mũndũ aineena na wasya wake nthĩnĩ wa ũteti wa Ũkamba nĩ kwĩyenda, kũlea kũvĩtya wendi wa mwene nthĩ mbee, na kũlea kwĩthĩwa na ndongoi ĩmwe yĩ na vinya kana kingpin. Ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwakanĩ wa 2017, ndongoi ii nĩsyeetie ũmbano itongoew'e nĩ Boniface Kilonzo James kũmaete vamwe ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA, Johnson Muthama, atandĩthya anene, ataalamu na ndongoi sya kanisa kũsakũa mũneeni na mũtongoi wa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩndĩ ũmbano ũũ ndweethĩwa ũndũ vavanĩĩwe nĩkwĩtha ndongoi ii nĩsyaleile kũkomana. Nĩtwametie onthe, twameta individually onthe ma Ũkamba, mooka twaneena namo, even the governors, katika capacity yitũ ta council ĩsu, twĩenda ũ bring Akamba together. Na ĩla twendie kũmeta, na twamavisit onthe kĩla mũndũ kwake ovisinĩ. After kũmeta, twathi maovisinĩ moo nĩ kana matũtavye kana makeetĩkĩla tũmbanĩthye ta Akamba. Lakini they refused. We saw Kalonzo, we saw Mutua, we saw Kivutha Kibwana, we went to Ngilu, na malea, ona Muthama kwake twaendie. Maema tũyũmbana yu tũsakũe ndongoi ya Mũkamba. Nũndũ ketha twombanie ithyonthe kĩla mũndũ evo, twaĩ tũsakũe ndongoi ya Mũkamba, onetha nĩ Kalonzo, nũndũ nĩwe tũtũaa nake, twĩmwĩkya ĩtheka. Kĩwa ũtatanukĩte, kĩwa kĩkavinya nesa, ndũtw'ĩlaa nthĩ. So, maema wethĩa twĩ na ũndũ ũngĩ tũtonya kwĩka, kwa kĩla mũndũ esimbĩa. Yu Kalonzo ena group yake maendee, Kivutha ena group yake, nake nũkwenda ũsumbĩ, Mutua nũkwenda ũsumbĩ. Twamenaa kĩla mũndũ aenda ũsumbĩ, mananganie. Lakini yu vai ũndũ tũtonya kwĩka up to now. Yu nĩ kĩla mũndũ eendeesye ũndũ ũkwenda, nũndũ na ũndũ ũtonya nĩ kwĩthĩa ũnyuvani wĩ vakuvĩ, watielye less than one year. Ithyĩ twendaa consensus, tũneenanie ĩtukũ yĩmwe. Twaĩtye nĩtũkwĩta business community, the clergy, the politicians, cultural leaders, na ve group ĩngĩ ndiũlilikana nĩ ĩkũ. Twendaa maete together nĩ kana tũnyuve flag bearer wa Ũkamba, lakini that one was never done to date. Kwoou twĩ stand na kĩla tũtũaa nakyo. Nĩwona? Ĩndĩ ketha twavikanĩie, for sure wĩthĩa tũumisye mũndũ ũmwe. Na angĩ twĩmea ma shelve their ambition for another time. Nĩ kana tũkwate kw'oko ũla tũumya. Lakini kĩu kĩyaavikĩkĩa. Ngewa ĩsu mwendwa mũsyaĩĩsya nĩyo yatuma nĩũkũlya kana Ũkambanĩ twĩ na kingpin kana ndongoi ĩlũmĩtye ya Ũkambanĩ. Ũtũmani waku nĩ 23915. Tũsonge na mbee. Amanyĩw'a ma sukulu wa Machakos Teachers College nĩmatwaĩsye maandamano mainyungunyĩsya kũywa kwa kĩlungu kya kĩtheka kya sukulu ũũ, kĩla meũweta kĩũyĩtwe nĩ mũtandĩthya ũmwe wa kĩmwene ũla ũkũtw'ĩka ta wĩkĩte ũtandĩthya wa kũthambya ngalĩ kĩsionĩ kĩĩ. Amanyĩw'a aa nĩmasya kana mũtandĩthya ũũ alea kwĩvetanga nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ nĩmeũtwaĩsya maandamano manene. Nake mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Joyce Mabwahi, easya kĩĩ nĩ kĩmanyĩsyo kya kĩsomo, na amanyĩw'a nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na ũsesei wa kwĩana, vala mwene kĩvĩla wa nzama ya sukulu ũũ wanenga mũtandĩthya ũũ syumwa ilĩ syĩ syoka evetange na avetange masinĩ syake nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kana mose ĩtambya. Mnasema hamtaki container, si ndio? Haya, haya. Sasa, na mimi nawaambia hivi. Mimi nawaambia hivi. Mtulie. Kwanza nimepigia wale wengine wakuje watuambie. Tulieni kidogo. Unajua nawaambia kwa sababu hatuwezi tukang'oa kwa mikono, si ni ukweli? Inahitaji ing'olewe na tingatinga, inahitaji ing'olewe na watu ambaye ni sawa. Kwa hivyo nawaomba mtulie, na hiyo mambo yenu yote imesikiwa, si ni sawa? Hakuna maneno mbaya. College was asked to surrender this piece, this part of the land, of which the college did. Until recently, there has been no structures along this side of the road. In fact, the Miwani residents, we want to thank them for respecting and observing this road reserve. They have never in any way encroached. We were only surprised towards the end of last year when someone just decided to come and put up the structures. As the chairman has said, as an institution of learning, it will cause distraction, not just security, also on health matters, managing the wastes from this container may be a challenge. We are here to complain about a structure that has been built next to the college wall. Actually on the wall, touching on the wall for a car wash by a private developer. For us as a college, we see this as a potential threat for insecurity to this college, because people, Al-Shabaab and others, can use this to blow up this college, which has close to 1,000 students from all over the country. We know that once this structure is licensed to be here, then along the entire wall, which is a number of meters long, it will be a precedence for other people to come and build structures there all along, and this will be a potential danger to us. We have communicated with the county commissioner, we have communicated with the Minister of Education, and with all authorities that have a big concern about security, to have this structure relocated to another place, so that we can take care of this wall. We also have electric wire on top of the wall where the structure is now erected. And there's a lot of danger from this structure being here. And therefore, that is our demand, that this, and we are giving the owner of this structure 2 weeks to remove this structure from here, because we think it is important to do so for security of this college. And the college community, both the students and all of us, are involved in security and making sure that there's peace around this college. And we think and we know this will be, if this is allowed, many more structures will be done along the wall. It will be difficult for us to control the security here of all kinds of things, including Al-Shabaab. And that's our statement, and that's why we're making that complaint. Ene nthĩ ma kĩsio kya Kahawa Sukari nĩmatwaĩsya maandamano kũleana na kĩla meũweta ta kwoswa kwa kwota kĩtheka nĩ mũtandĩthya ũmwe ũla mekwasya kana nĩwĩnzie kĩtheka kĩu na akiĩĩa ena mũvango wa kũseũvya ngolova. Ene nthĩ aa maasya kana kĩtheka kĩĩ kĩthĩawa kĩ kya kũpaka ngalĩ kana kĩ kya kũiwa ngalĩ sya wanda. Tuko hapa sababu Kajo walituambia wanakuja leo, na Kajo wanasema yule mtu anataka kujenga hapa, let him have a signboard, sababu mjenga haijengi tu hivyo kienyeji. Aende apate approval, aende kwa NCA, akuwe na architect, waeke kibao kubwa sana hapa, kila mtu akipita aone. Na akiweka hiyo kibao, hamwezi muuliza. If not, the owner puts a very big board saying, "I was approved by the Kanjo, I have approved by MCA, this is my architect." With very big board. Hakuna mtu anaweza muuliza. When he has a very big board, because let him follow the procedure ya kujenga. Na hatuna shida na mwenyewe. We don't have, because it is not us, it is the county government who are saying, let him have all the requisite documents following the law of the land so that he can build. And we have no issue with him. Let him come to the welfare office, let him bring his documents. The welfare will look at his documents and they will advise him accordingly. Naitwa Francis Wainaina. Mimi naomba kuuliza Kiambu government kwa nini imeruhusu hii plot mahali tulikuwa tunabebea, imekuwa tena ilikuwa public utility, saa hii tunaambiwa tena ni plot ya mtu. Sasa sisi hatuwezi kuwa tuanze kuchapana na hawa watu, na hatujui mahali hawa watu walianza hii maneno. Tumeambiwa tuondoe gari zetu hapa, hata usiku ilikuja ikaondolewa usiku, na tukapata shida kubwa sana, sababu hata zile gari zilikuwa hapa, zingine zikiharibika, sababu hatukuwa aware kuna plot inachukuliwa. Sasa tuliamka asubuhi tukakuta hakuna mahali pa kubebea abiria, na abiria wanateseka sana, tunateseka sana sisi kama madereva. Sasa tunaomba tuonyeshwe mahali pa kufanyia kazi, kwa sababu sisi tuko na right. Zetu magari za watu huku, alafu asubuhi tunapata zimetolewa, zimewekwa kwa barabara, kumechimbwa mashimo, kumefensiwa. Wakati tunakuja asubuhi kufanya kazi, tunapata kumezingirwa kila mahali. Now we are requesting the government. This is a public utility plot that had been set aside as a parking. It was set aside in the year 1995, and if you look behind me, the county has even invested in building a toilet, a public toilet. That means the county would not have built in a private space a toilet. Second, this has been used by the matatus, and generally, even if you look behind us, these are all apartments that require parking. So ideally, when they were doing the demarcation, they knew that all these developments would need parking. The private person who has said this is their property, they have come, they have fenced, they do it at night, which if it was really genuine, they would not fear. So as an association of Kahawa Sukari and as the residents of Kahawa Sukari, we took a step to complain to the county because the shamba belongs to the county, not to us. Kiambu County is the custodian of the land. So we complained to the county to come and tell us why is this thing being fenced and what is happening. If we can be able to get the elaboration of knowing if this thing changed, how did it change? Because there are times when you do things, you do them the wrong way, and you insist that you have a title, but did you get it correctly? Also, we are inviting even the person who is saying they are the owners of the land to go step by step and explain how did this thing change. Number three, I have said it is even possible to compel the government, if it is really a parking and they believe it is theirs, that the government can also acquire this land and decide to pay them. So I think that is what we are looking for. We are looking for peace, and at the end of the day, it will be a win-win situation for all of us. Ngewa ĩsu ya Kahawa Sukari mũno mũsyaĩĩsya ĩnenga mwanya wa kwamba ũthi ũthyũmũonĩ vaini. Ndambĩte ũthi ũthyũmũonĩ nĩ ũkũlĩtye kana Ũkambanĩ twĩ na kingpin ũmbĩte Akamba mamanze mũtongoi ũmwe na maema mathũkĩe kĩvĩla kĩoswe nĩ mbaĩ ingĩ. Nĩ Betty kuma Mwingĩ. Ũkasyoka ũkambĩa Ũkamba vai ndongoi yĩlũmĩtye nũndũ walilye kĩla mũndũ aendete ngalĩko syake. Twambĩe na Kalonzo nĩwaemiwe nĩ kaũnti itatũ, Kĩvũtha, Mũtũa nĩmekwenda kũũngama nĩ Nicholas Kathae nĩ Makueni. Ũtũmani waku wa mwiso ũmbĩte ndongoi sya Ũkambanĩ syĩendete kũvĩta kĩasi, vayĩ kingpin Ũkambanĩ nĩ Kĩlũng'a Mũsyoka e ngongonĩ. Nĩ mũvea, endeea na ũtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915. Namba ũnywe kĩw'ũ, nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Pasi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a take kũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kesiu, now'o twaeie kakeana kesiu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesi oyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Wĩsĩ ĩthĩa kana kaitũ keana kesi nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ siu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyĩatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũsonge na mbee na maũvoo maitũ. Mbee wa andũ 25,000 aa methĩawa ithekanĩ sya kũkwata nĩmaleana na ĩtambya ya mũvea wa kũseũvya malelũ, Kenya Rural Urban Roads Authority, KURA, ya kũseũvya malelũ kũya Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ aa nĩmaũngamisye waki wa lelũ wa kĩlomita 9 kũkwatany'a ndũa syĩ kĩvathũkany'o na lelũ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi kana Mombasa Road kĩsionĩ kya Green Park Gardens. Ene nthĩ aa measya mainakũlw'a waki wa lelũ ũũ wĩtwaĩsw'a o na kũtw'ĩka nĩmekalĩte vaa myaka 25. Ĩngĩ nĩmaasya kana waki wa lelũ ũũ nĩ kũlea kũnenga ũtwi wa koti ndaĩa nũndũ ve ĩkoani yĩendee kotinĩ ĩũlũ wa waki wa lelũ ũũ. Lakini tukawa na swali moja. Sisi hakuna mtu alitutembelea akatuambia kuna barabara zinatolewa. Tumeshtukia tu matinga ziko kwa ground. Kitu ya pili, kuna hii shamba iko na case kotini, ambao kuna orders ambao ni status quo zinazuia chochote zitendeke hapa. Lakini tunaona kama kuna maofficials wa serikali ambao wako ground ni adamant, hawataki kuhonour orders. Ningeomba, tunajua serikali inafanya kazi nzuri kama ni mabarabara, lakini tungekuwa consulted kama stakeholders ambao tuko ground, na hii ni community. So, kwa niaba ya wenzangu, mimi ningeomba hii kazi ya kukatakata hii barabara isimamishwe, na ikisimamishwa, sisi kama squatters pia tuwe involved, at least tuambiwe tunafanya hii kazi kwa niaba yenu kwa njia hii. Na kama ni area, tunajua project ya serikali ya 4200 ni kubwa sana. Watupatie pahali kama squatters, waje watuambie sehemu yenu ndio hii na sisi yetu ndio hii, ndio at least tufurahie kuona serikali yetu iko na faida kwetu. Hii shamba ni yetu na tumekaa hapa over 25 years kwa hii shamba. Leo hii nimeona maajabu, kuja kuona serikali inaingia hapa na inaingia na maaskari, na tunawaambia wasifanye kazi, na kama ni kazi ya serikali wangetuconsult, kwa sababu sisi tuko ground. Lakini wamekataa. Kwa nini? Hii serikali ni yetu na ni heri itusikize. Ikiacha kutusikiza itakuwaje? Kama tuko hapa for 25 years, eh? Na hawajatuconsult wakija hapa. Isitoshe, tuko kotini. Na kesi ikiwa kotini ya hii shamba, haistahili kufanyiwa kitu, na tuliwapea court orders, na ziko zinasema chochote kisifanyike kwa shamba. Sasa tunaona tunafosiwa tukubaliane, lakini sisi tumekataa, lakini nao wanasema watafanya. Tunaomba serikali ione vile itatusaidia, kwa sababu hatuwezi kufanyiwa hivyo, kwa sababu court order inasema tusifanye kitu yoyote hapa, lakini wao wanakuja kufanya. Kwa nini? Wametuconsult watueleze ni nini. Tunaambiwa tunaachiwa contractor. Contractor tunaongea na yeye nini? Tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu si ni masquatter, na hapa tumekataa. Tumesema hiyo kazi isiendelee. Nona maũvoo ma kĩtheka no tamo mathei. Twambe ũsemba kĩsũanĩ tũsisye maũvoo angĩ ma kĩtheka. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nũnenganie mavalũa ma itheka kana title deeds 2,169 kũya Rabai kaũntĩnĩ ya Kilifi. Aineena kyathĩnĩ kya kũnengana mavalũa aa ma kĩtheka, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwaisye maũndũ ma itheka kĩsũanĩ nĩmethĩĩtwe maituma maũndũ mathũku mayumĩla, na yu ĩtambya ya kũnengana title deed nĩyĩũtuma maũndũ aa mathũku mathela. Leo hii tuko hapa kupatia wananchi karibu 2,100 hiyo haki ya kusimama kama wananchi wenyeji kwa uhaki. Na pamoja na zile ambazo tulipatiana hapo awali, hizo sasa za kuja karibu vyeti almost, I think, 3,880, pamoja na zile zingine ambazo zitakuja mbele ya mwisho wa mwaka huu. Kumaanisha nini? Kumaanisha tukimaliza shughuli ambaye tuko naye, wananchi wa Rabai watakuwa wameshika mikononi mwao zaidi ya bilioni 4, 4.2 billion itakuwa mikononi ya wananchi. Kwa muda wa miaka mingi, suala la ardhi hapa pwani imekuwa suala ambayo imekuwa kidonda kwa siasa zetu hapa pwani na kwa siasa zetu taifa la Kenya, kupiganisha wananchi kati yao, ulete mambo ya ukabila, ulete mambo ya mauaji na mambo mengine mengi. Na ndipo nikasema ya kwamba mimi sitaendelea na swala la ardhi. Jukumu langu kama rais ni kulete jibu kwa hiyo swala. Ũmũnthĩ Kennedy Mũlinge nĩwathoka sokonĩ wa Kibwezi kũtũsyaĩĩsya ũndũ syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o syĩkumaa na ũndũ atandĩthya mekwasya. Kalivũ, Kennedy. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ndũnyũ ya soko ya Kibwezi, neethĩwa natambũka sokonĩ ũũ kũthũima mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o ala mevikĩtw'e sokonĩ ũũ. Ndũnyũ ya ũmũnthĩ ya soko ũũ yĩneethĩwa yĩ ya kwaĩla mũno, na o ĩngĩ yĩneethĩwa yĩ nthũku mũno, tondũ Jackson Mũtũnga, ũla nĩ mũtandĩthya wa makovisi sokonĩ ũũ, kũelesya aiweta kĩtumi nũndũ andũ ala mamathooeaa malĩu mainamba kũkwata mbesa. Nataka kũsisya soko wa ũmũnthĩ wĩpikĩte mũno na ũyĩ nthĩ mũno nũndũ kĩtumi Wasisya matukũ ma mwei vala maĩthye andũ ma biashara ii sya locally tũtengemeaa athũkũmi ma serikali, like ndakĩtalĩ, asikalĩ, alimũ, na wasisya matukũ twa ũmũnthĩ twĩ matukũ 23, ti aĩve. So biashara nĩkyo kĩtumi syĩ nthĩ. Ũketha kũyĩ ĩũlũ mũno na kũyĩ nthĩ mũno. Mathooa ma makovisi sokonĩ ũũ nĩmethĩĩtwe mayambata na kũtheea kyumwa kũthi kĩla kĩngĩ, vala kĩĩ nĩ kumana na kwĩtha ve mboka ingĩ ivandawa kĩsionĩ kĩu kwĩsĩla nzĩa ya kũng'ithya. Last week kĩla kyaĩ kw'o kĩngĩ nĩ ĩkovisi yaĩ yingĩ, nũndũ twaĩ ngalĩ thanthatũ, na ũmũnthĩ twĩ ngalĩ itatũ. Na kĩtumi kya kwĩthĩa ĩkovisi yĩtha yĩ yingĩ, sometimes mavinda yĩtha yĩ nini nĩ demand ya mĩũndanĩ. Ve kũndũ kũmwe kwĩtha yĩiwa mũno, na soko ingĩ kwĩtha yĩiwa mũno. For example, ta kũu kwitũ Makueni, nĩtwĩthaa na ũĩmi wa greens, ũkethĩa ta kwa chini kũkuma sukuma, kũkuma spinach. So kũu kwitũ mavinda maingĩ ĩkovisi nĩyĩthĩaa ĩte na demand mũno ta kũndũ kũngĩ. Kĩu kĩtumi yũkaa ĩkengĩvaa ĩkaniva nũndũ wa challenges sya andũ ala motũete. Twĩsianĩsya na kyumwa kĩvĩtu, ũtalo wa makovisi nĩwaoleka na mathooa mamo mekathĩĩa mũno sokonĩ ũũ, vala mambata kuma silingi 50 mbaka katĩkatĩ wa silingi 60 na 80. Ũvandenĩ ũngĩ nĩ kana malĩu na manyanya nĩmethĩwa me maingĩ sokonĩ ũũ na mathooa mamo matheea, malĩu aa maiwetekana ta maingĩ mĩũndanĩ. Ndikomea na syumwa ilĩ mbĩtu, kĩla kyavanda mũno ũmũnthĩ no cabbage. Nũndũ last 2 weeks tũnena ya 50 na 60 na 40, na ũmũnthĩ nĩ 60, 70. Mbithaa ĩla yaũa mũno ũmũnthĩ nĩ nyanya na ĩluu. Pengine tũ assume nĩ maingĩ, nini, aĩmi nĩmavandie mũno mũũndanĩ, na mamina ũvanda mũno, methĩa me maingĩ, kwa nini, manyanya me maingĩ kana maluu me maingĩ matheeaa bei, nũndũ kĩla mũndũ enda o customer, enda o kũthoosya. Mũthanga ũla ũvandawa maluu now'o ũvandawa makovisi, na kumana na kwĩtha makovisi manaĩ maingĩ ĩvindanĩ ĩvĩtu, yu maluu nĩmo maingĩ, vala aĩmi maendee na kũvĩndũany'a mĩmea ĩĩ kana ĩla yĩtawa crop rotation, na kĩĩ nĩkyo kĩtumi kya kũoleka kwa ũtalo wa makovisi. Kĩtuminĩ kĩu mathooa ma makovisi nĩmambata na ma maluu matheea, na kĩtuminĩ kĩu maluu nĩmathooa mũno. Mavinda maingĩ mũthanga ũla wĩmawa maluu nũndũ wĩmawa makovisi. Ĩla wona ĩluu yaĩmwa yingĩ mĩũndanĩ, ĩkovisi nĩyũkaa ĩkambata mũno nũndũ wa kwĩthĩa ĩluu nĩyo yĩna ĩluu yĩithea. For example, ta ũmũnthĩ, ĩluu yĩ nthĩ mũno, ĩluu yĩna demand mũno kũte cabbage nũndũ yĩtawa cheapest. Soko wa ũmũnthĩ twĩna challenge kya mathooa, ĩkovisi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ, na kũu mũndũ e prefer kũũa ĩluu kana ĩnyanya, nũndũ now'e kelĩ kana katatũ, lakini ĩkovisi yĩuĩka nũndũ nĩkwenda manyanya, maluu, kĩtũngũũ. Kũu twĩna challenge kya mboka sokonĩ yĩ kĩwango kya nthĩ, kya ĩũlũ. Tũithũima mathooa ma malĩu angĩ ala mavikw'a sokonĩ ũũ nĩ kana ĩkunia ya mbemba yatewa kwa silingi 2700, ĩkunia ya mũthokoi yaũngamĩla kwa silingi 4500, neti ya kĩtũngũũ yatewa kwa silingi 2450, kĩleti kya kĩlo 140 kya manyanya kyaũngamĩla kwa silingi 5000, ĩkunia ya maluu yatewa kwa silingi 2000, nasyo mboso ĩkunia syatewa kwa 7200, vala kĩlo kya omena kyathi kwa silingi 100, na ĩndĩ mũkũngũ wa maiũ watewa katĩ wa silingi 700 na 1000. Kavindanĩ kau, atandĩthya ma soko ũũ nĩmaendeea kũthingĩlĩla wendi woo wa kĩwanza sokonĩ ũũ nĩ kana kũolanga kũvinyĩanĩa mũno mĩthenyanĩ ya ndũnyũ, vala angĩ menda kũseũvw'a kwa kĩwanza kĩ vakuvĩ na vala ngalĩ siũngamaa nĩ kana kũolanga ngalama sya ũkua syĩndũ sya kũta kũtwaa kĩwanzanĩ. Kya mbee nĩ open air market, kwoou nĩndonya ũkũlya silikalĩ ketha no ĩtũmanthĩe vandũ twĩ na space nene ya soko, ũkesa ĩthĩa onetha twĩ maloli ta 10, no matonye kwĩanĩa, no tũshukuru mũno. Challenge kya kelĩ, stage yĩthaa yĩ vaasa na soko, ũkesa andũ ala meũa syĩndũ vaa maitwaa stage, no mew'a pena pinch. Kwoou ĩvinda ĩla twĩmanthĩwa open air market, no tũthengeanĩwe vakuvĩ na stage, ũkethĩa andũ meosa mĩio vu maitwaa o vakuvĩ. Ndivuvĩla vilingi ndũnyũnĩ ya Kibwezi ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni. Ninyie Kennedy Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Kennedy, na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Ken kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni na ngewa ya ndũnyũ. Nĩyo kũtwete mũthya wa vilingi ya maũvoo. Nĩũkũlĩtye kana twĩna Kingpin Ũkambanĩ ũmbĩte Gideon Mũinde kuma Tumba, Kasinga, Machakos, Ũkamba ndwĩna, ndikwona ve ndongoi yĩlũmĩtye kĩtumi atongoi onthe mena wendi. Ũtũmani waku wa mũthya ũmbĩte tũi na Kingpin Ũkamba Ngilũ nĩwamatavisye mathi me moka meyonee. Unity is needed in Ũkambanĩ. Nĩ ndũnge nĩ o vaa Nakuru. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩkomana mũthenyanĩ wa ũnĩ saa 1:30 ngĩũnengeleelya vilingi wa maũvoo, lakini ũmũnthĩ Faith Mackenzie wa Mũtũnga saa 1:30 nĩũkĩte aũnengelelye maũvoo ala maendee kwĩtha mevo. Kwa oyu, tiwa nesa.